Nimla sahil ch'oolejil taawanq sa' li Iglesia Católica Emmanuel Los Pinos Tucurú, Alta Verapaz. Li nimla b'antioxink taawanq sa' li kutan domingo, waqxaqk'aal xb'e li po 'in noviembre, sa' xk'ab'a' li oxib' chi ch'uut reheb' laj wajb'anel ut b'ichanel li neke'tawliman sa' li komonil a'an. Nimla sahil ch'oolejil yooq chi tiklaak sa' wuqub' hoonal b'arwi' naq eb' li oxib' chi ch'uut re laj wajb'anel yooqeb' chi b'antioxink. Li ch'uut yooqeb' chi wajb'ak re royb'eninkil chixjunil li komonil a'an Seguidores de Cristo, te'ochb'eeniq xb'aaneb' laj b'ichanel Pedro Pop, Jerónimo Cuc, Cristina Cuctún ut Marta Alicia Torres. Chirix chik a'an te'wajb'aq eb' li kok'al li xe'xk'e xch'ool chi tzolok rik'ineb' li ch'uut Seguidores de Cristo chiru li chahab' a'in, te'ochb'eeninq xb'aaneb' laj b'ichanel Alfredo Sikiku ut Angela Estrella Cucxol. Ut eb' li te'yehoq re li raatin li Qaawa' sa' li kutan a'an, a'aneb' li qawa' misionero Mateo Pop ut Roberto Cox. B'antiox reheb' li qaministro, li qamisionero, li xe'xk'e xch'ool chixch'utub'ankileb' li saaj, xe'xye reheb', A'an a'in texwanq, a'an a'in teeb'aanu, sa' xyaalal texwanq, sa' xyaalal texb'eeq, sa' xyaalal tex'aatinaq. Ut re xraqb'al chixjunil li k'anjel yooqeb' chi wajb'ak li ch'uut Agrupación El Buen Samaritano, rochb'eenil xb'aaneb' laj b'ichanel Pedro Pop ut Jerónimo Cook. Nekex'oyb'eniman chixjunilex, nekexta'liman nach' rik'in li komonil a'an. B'antiox lee julajik.